In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold, behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your sacred heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. Silently mention your petitions. To whom can I turn, if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek, if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock, if not at the door through which God gives himself to us, and through which we go to God? I have recourse to you, heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I'll never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus. Grant me the grace for which I humbly implore you. Through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother, you have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, pray for us. Act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, the all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, we trust in you. Most Sacred Heart of Jesus, make our like unto yours. Prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow, at the same time consoled by the thought that because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners. And to those who implore your mercy in your great goodness, grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit forever and ever. Amen.
pamibi laban sa bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas mo yan sa mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kang mga ngalasan kan sa imo linalang. Huli kan sa imong pangatama sa pagtaubo kan sa mga pangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nakasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dahil kami naging maray na baraataman kan sa imong linalang. Dahil minasabutan na sinautoban sa imong kabutan na atamano ng kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mga salanggibo. Asin ngunya namamatayan mina padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos na labing-labing pag-init kang kinaban, huli kay ni naglalawig ang tiginitan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kami mabibirikan kundi ika namumuto na ama. Sa imo kami minahagan din kapatawaran kan sa mga kasalanan. Ilikay mo kami, an sa mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad. Natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng parataman kan sa imuli na lang, asin mga matinabang na parasurog kan kapong nangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Pamibi laban sa COVID-19. Diyos na sa muyang Ama, ninadulog kami sa imo daran sa muyang pangangaipo. Tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi nin mga buhay. Namimibi kami sa imong Panginotan ang mga taon pinaglalauman na maghanap nin bulong asin mapundo kan pag-ulakit kay ning hilang. Antabayan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga nag-iilang na may matibay na kaaraman, siriman, pagkaherap. Ipinapamibiin niya mo ang gabos ng mga nagsasakit na maray man tulos. Durga ang mga nagataman sa inda. Tawinin kapahingaloan ang gabos na nagadaan asin rangaha ang mga nagmumundo. Warasan sa muyan grasya sa panahon na inin kadipisilan na maginguwa para sa karahayan kang gabos. Siring man magtabang sa tugang na nasa kawarasaan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, natapuso ng pagkalat kaning virus, at sinilikay kami sa mga pagkatakot. Inihinahagad niya mo huli kay Hesus Kristo ang kagurangnan sa imong aki na bubuhay at sinagahade. Kasarukan Espiritu Santo, sarun Diyos sa kapanahon ng mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina nin Diyos. Haraya pagpabayayan sa muyang mga kahagadan. Asin mga pangangaipo, alagad danay na agawa kami sa gabos na kapahamakan o mamurawayon asin banal na birhen. Amen. Santa Maria Kaumayan, nin mga naghehelang. Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel. Ipamibi mo kami. San Roque. Ipamibi mo San kami. Lorenzo Ruiz. Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. Kabos na Angeles, asin mga santos nin Diyos. Ipamibi nindo kami. Sa ngaran ka Ama, asin Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos maray na hapon po sa inyong mga tugang. An sa tuya pong mas intentions, iyo po ang minasunod. Pasasalamat, tulay kalinga ng Panginoon, Maureen Joy Iligan, Johanna and family, Angelo Manjares and family, Gloria Penilla, in honor of Sacred Heart of Jesus by Rosie B. Asupardo, Cantara and family, for passing the PNLE by Nicole K. Bermundo, Thanksgiving by Sally Engay, for Sally Engay by Gisette Docot, for passing the nurse licensure exam by Joanna May Ballesteros, 26th birthday of Jeff by Elizabeth Betita and family, passing the nursing exam by Anonymous, Special intention for passing the NCLEX exam by Divine Grace Bitancourt, for fast healing by Mrs. Ceriliano, for NAPOLCOM exam and board exam for criminology by Jeff Friel,
Gratil, and Sandy C. Padayaw. Special intention by Elena Del Castillo. And for healing of Brooklyn Al by Andrea and Alan Masip. Healing of Gaudilia Binamira by Binamira's family. Fast recovery and healing of Grace de los Santos by DSJ. To pass the NAPOLCOM and Criminologist Board examination by Pavia Diana May C. Calisora, Nora Grace B. Rodriguez, Rene B. Caporado, Janelle Ariola, Bobby Jr. de los Reyes, Mike Abby de los Santos, Adnison T. Bolima, Jean Angelo Salvador, Julius C. Lagrimas, and Mary Jane. For the eternal repose of the following souls by for Annabelle by St. Jude Parish, Floserfina by DSJ, Loreto by Ahoro family, Arian by Literal family, Justin Raymond by Sanyosa family, Edwin Rosario by Berlon and Baramera family, Bienvenido and Beatriz by Sam Nunez and family, Virginia Vicente Jr. and Emma by Gisette Docot, Kurt Christian by Jacob family, Illuminada Emilio by Bing Abalon, Rafael, Alicia, Jesus by Miguel R. Trajano, Melchor, Mirna by Dexter Martinez, death anniversary of Lucio by Carao family, Norma by Espartines family. Panuanin Diyos, tindog po ang gabo sa sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Sangaran ka nama, asin ka naki, palingang Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ng Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kang Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa mong Espiritu. Mga tugang, ako untas to yung mga kasalan, tangani magkanigo kitang magsilibrar, ka mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay ka mga nagsusulsol, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Ika na nagligdi sa pag-apod kang mga parakasala, Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama sa pagsurog sa mo, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamahal, asim pakapatawadan sa toong mga kasalan. Darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, namibi kami, ipahayag mo ang sa imong kapangyarihan, asin madya, tangaling hali sa mga nahuhumang kapahamakan, kansa mong mga kasalan. Magkanigulugod kaming hawason mo, ika na nag-aataman, asinagawon mo, ika na nagliligtas, ika na nabubuhay asinagahade, kay bakang Diyos Ama, sa pagkasaro ang Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanaonan, kan mga panahon. Amen.
Enot na babasahon, ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Ini ang sabi nin kagurangnan, sa madaling panahon, daidaw ang Libano magiging mayaman na daga, asinan mayaman na daga magiging kadlagan. Sa aldaw na iyan, ang mga bungog makakadangog kan mga tataramon sa sarong libro, asin pagkatapos kan anino asin kadikluman, ang mga mata nin mga buta makakakita. Alagad ang mapakumbaba, orog na maguugma sa kagurangnan, asin ang mga pinakadukha, maguugma sa banal nin Israel. Hulita ang mga tirano matutunaw, asin ang mga paraulog-ulog mapapara. Sa kapaparaon ang gabos na buot maggibon nin maraot. Ang mga nagpapakaraot sa kapwa, ang mga nagbubugtak nin siod sa pintuan, tanganing masigyapot ang hukom, dangan ang kaso nin matanos na tawo, ikasibog huli sa daing halagang rason. Kaya ini ang sabi nin kagurangnan, ang Diyos kan harong ni Jacob, ang nagligtas ki Abraham. Daina sagkod paman masusupog si Jacob, daina maglulungsi ang sayang lalawgon, huli ta mahihiling niya ang ginibonin sa kuyang mga kamot sa tahaw niya. Aarangoninda ang sa kuyang ngaran, sasambahoninda ang banal ni Jacob, pagnangalasaninda ang Diyos nin Israel. Ang mga nasasala makakanood nin kadunongan, asin ang mga paragumod-gumod, maako nin kahatolan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. an kagurangnan iyo ang sakong ilaw asin kaligtasan. An kagurangnan iyon sa kong ilaw asin kaligtasan. An kagurangnan iyo ang sakong ilaw asin kaligtasan. Si isay ang sakong matatakutan. An kagurangnan iyo ang paalawanin sa kuyang kalag. Sa kiisay ako matatakot. An kagurangnan iyo an sa kong ilaw asin kaligtasan. Hagad ko sa kagurangnan, ini ang sakong hinahanap, na mag-erok ako sa harong nin kagurangnan, sa gabos na aldaw nin sa kuyang pagkabuhay. An kagurangnan iyo an sa kong ilaw asin kaligtasan. Ako naniniwala na mahihiling ko ang karahayan nin kagurangnan sa daga nin mga buhay. Maglaom kamo sa iya, pakusugaan sa indong puso, maglaom sa kagurangnan. An kagurangnan iyo an sa kong ilaw asin kaligtasan. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kang banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Mantang si Jesus naglalakaw, duwang buta nagsunod sa iya na nagkukurahaw asin nakikimaherak. Aki ni David, kay rahi kami. Pag-abot sa harong, nagrani sa iya ang mga buta, hinapot sinda ni Jesus. May pagtubod kamo na ako may kapangyarihan sa pag-ibo kayan?
Simbag ninda. Opo, kagurangnan. Dangan dinutan ni Jesus ang sa indang mga mata, asin nagsabi, mangyari lugod, susog sa indong pagtubod. Asin nagkaburuksan ang sa indang mga mata. Tinugon sinda ni Jesus, ingata na ini, day maisihan ning si Isayman. Alagad pakahali ninda, dapit sa iya ang pinag-uusip ninda sa bilog na runa. Mga tugang ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na banggi po sa inyong kabos mga tugang. Kang sarong aldaw, bisita ko sa sarong pading burang, ano? As in nagkumpisal man ako, ano? Kumbaga kang inot kang nasay nako duman sa lugar ninda, pirmi ako sa iyang nagbibisita, no? Lalo na pag nagkukumpisal, no? As in iyan, minsan nga dahil ako namid bidan maray, ano? Gurang na retired ng padi, ano? As in kang pagkatapos ko magkumpisal, nagkumpisal man siya sa kuya, ano? As in ang inot ng sinabi sa kuya, sabi sa kuya, "Di ka ngaya may skandalo, father, ha?" Sabi ko, ako palugod ang may skandalo, ano? Ningulita, ining pading ini, kumbaga, may pagka-stricto, ano? May pagka-stricto siya, ano? Kaya sabi niya sa kuya, feeling ko ngaya garo ngaya ako hipokrito, ano? Minsan niya sige ngaya akong taram na kung anong dapat gibuhon digdi sa pulpito, ano? Pero ngaya ako minsan dahil ko man niya nagigibo, ano? Kaya minsan niya feeling ko ngaya hipokrito ngaya. Pero yan sabi ko, Father, narumduman ko man kay to so gurang na padi na nagtutok do sa muya, ano? Sabi niya sa muya, minsan ngaya pagkatapos kang magadan, yaong pangayaan tentasyon. Sa tunay malanggad, ano? Minsan gurang o aki, minsan ang tentasyon yaong manggirarayan diyan, ano? Kaya ang importante yaong nastuyang kapakumbabaan, ano? Kaya nga ni importante maray ang pagkumpisal, ano? Ningulita, iyan ang nakakapaggian kan stuyang buhay, ano? Sabi nga ni kamang sarong padi man, ngunya ngayang panahon, minsan nga dakulon ngayang naghanap ki psychologist, psychiatrist palan. Ningulita, iyan, dahil niya natanggap ang sayang kasalan, ano? Samantalang kung yaon ang sa imong pagkumpisal, yaon ang katuninungan sa imo, mawawara itong mga problema. Ningulita, yan ang nakakabagabat sa satuyang buhay, ano? Pagyaw ng kasalan, alagad sa pangkumpisal, aram ta, nakita, pinapatawad kang suyang mahal na Diyos sa paagi, kang sakramento kang pagkumpisal, sa paagi kang padi, no? So bako man kami nagpapatawad, ano? Ang kagurangnan, iyo ang nagpapatawad sa tuya. Iyan ang danay na kumbaga ipinagpapasalamata, ano? Kaya iyan mga tugang, danay na kita tinatawan ning katuninungan, ano? Asingunyan sa Adbyento, iyo manini ang agyat sa tuya, ano? Nakita danay na makabalik giraray sa tuyang kagurangnan, ano? Ining inot na simana kang Adbyento, ini ang sinasabing ang pagsindikang kandila, kandila, inot na kandila, pinag-apol na candle of hope, ano? Candle of hope, candle ning paglaom, ano? Nakita naglalaom sa satuyang kagurangnan, ano? Sa inot na pagbasa, dadangugta si propeta Isaías, yaw na sa iyang pagtauning propesiya na mga butangaya makakahiling, ano? Ang mga pilay makakalakaw, asin magkakawin ng dakol na bangkete, asin ang kagurangnan niya kung sa sadang tahaw, ano? Asin iya na propesiya ni Isaías, iya na nadawag ta sa Ebanghelyo, ano? Nadawag ta sa Ebanghelyo, may duwang buta,
na nagikimahera kay Jesus. Asin ang inot na sinabi ni Jesus sa inda, nagtutubod niya kamo, na kaya ko kamong bulungon. Asin sabi kang duwang buta, opo, kagurangnan. Asin itong duwa, binulong ni Jesus itong duwang buta. Kaya mga tugang, itong prophecy kay Isaías, kay Jesus, nangyayari na, present na. Asin iyo man yan ang agyat sa tuyang ngunyan. Minsan kita ngunyan na kita nagaandam kay ning Advent, nagaandam kita kang pagabot kang Pasko, nagaandam kita sa pagabot kang tuwing kagurangnan, lugod dani man kitang mabulong niya. Itong pagiging buta. Niguta kung iisipon ta, ang nakabuta sa tuya, ang tuyang mga kasalan. Pero ang tuyang kasalan, dito man yan basta-basta mahihiling. Sabi nga ni, no one is good advisor to himself. Siyempre, kung ikaw ang may sala, minsan di man akuon, Kaya minsan, bako ka man marahay na advisor sa imong sadiri. Kaya iya man ang sarong aspect kang pagkumpisal, may ibang tao nagtataram sa imo. Asin sa bandang hudyan, iyo ang tuyang kagurangnan ang nagtataram kung anong dapat ang gibuhon. Kaya iyan ngunyan mga tugang, naadog ta sa ebanghelyo, suduang buta, binulong. Asin ngunyan ang ibitang yung mga tuyang kagurangnan na kita, mabulong niya man sa satuyang mga kabutahan. Sa tuyang mga kasalan. Lalo-lalo na sabi sa mata. Ningulita sa mata, minsan dyan naglalahog ang mga kasalan. Kung ano ito yung mga pinaghihiling, kung ano ito yung kumbaga, yan ang palawag sa ito yung kalag. Kaya minsan, kayo po man ingatan kung ano ito yung inihiling, kung ano ito yung pinagmamasdan. Mingulita, minsan dyan malawag ang ito yung mga kasalan. Kaya kayo puhan, magpun giraray. Akun ini, kasi maghagad ning kapatawaran sa tuyang kagurangnan, magbalik sa iya. Tanganing malinig, ang sa tuyang kalag, ang sa tuyang puso, lalo-lalo na sa pagandam kang Pasko. Garo iyan ang magyon na regalo sa tuyang kagurangnan. Kaya lugod mga tugang, kung igawan ng mga pagpakumpisalo, pagrekoleksyon sa mga parokyata, so siguro magyon na preparasyon para sa pagandam kang Pasko. Ini mga tugang imbitasyon kasi tuyang kagurangnan. Imbitasyon na kita tunay na mag-ako kang sa iyang grasya. Magpamibi kamo mga tugang, tahan sa ko asin sa idong atang, maako malugod kang Diyos amang makakamhan. Ako on man lugod kan kagurangnanan atan sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namibi kami, papaganigwas sa imo ng mga pamibi, asin atang ning samong kapakumbabaan,
asin konsain mayong maninigo, ang anuman na atang kang gibong marhay, antabayan mo man kami, kantabang ning sa imong kapatawadan. Huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Itas an mga puso. initaas mi sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakaman na dayong kasagkoran, huligi Kristo na sa mong kagurangnan. Sa inot na pagdatong sa kapakumabaan kang inakong laman, inutub niya ang katungdan kang daan na patakaran, asin binuksan para sa mo ang dala ng kaligtasan, na dayong kasagkoran, tanganing sa ikaduwa niyang pagdatong, sa kamurayan kan sa iyang kamahalan, ikipahiling na gayo ang naman niyang gibo, makamtan mi ang panuga, nangunyan sa pagbantay, pinapangasan ming halaton. Kaya kaibakan mga angeles, asin arkangheles, kaibakan mga tronos, sin dominasyones, asin kaibakan gabos sa langito na hukbo, nag-awit kami kang himno kan sa imong kamurayan, na tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanaganang banal, burabod ng gabos na kabanalan. Kaining mga atang, nawibi kami, pabanala ka nabon kan sa imong espiritu. Tani para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpasaluwi bisakod sa pasyon. Nagkwa siya ng tinapay asin pagpasalamat binaakini, tinao siya mga disipulos na nagsabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niyo maning kalis, singiraray pagpasalamat sa imo, tinoo sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asi mag-inom kaini. Tayni ang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabulosong para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kang tinapay ning buhay asin kalis ning kaligtasan.
Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikamahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang ang hawak asin dugo ni Kristo, pag sararoon kang Espiritu Santo. Garong dumakagurang nana sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bang sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asing kan gabos na klero. Siring man, garong dumasa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kang sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mihibit kami. Taning kaiba ni Santa Maria, birkay na kan Dios. Ni San Jose ang sa iyong esposo, ka mga banal na apostoles, Sang Judas Tadeo, asing gabos na mga santos, na kaitupan ng kapaligaya sa imo, magkanig maging kairas, kang bukay na rin kasagkoran, magumawa sin magpumaraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asing kaiba niya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan. Sa pagkasaro kang Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asim pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangas kitang magsabi. Amanyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga, minsiring sa langit. An sa mong kakanod sa oral daw, itaw mo sa muya mo niyan. Asin patawagan mo kami sa samong mga kasalan. Sirin na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdarha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na miibig kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, taning kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danin na talingkas sa kasalan. Simaligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagalat kan mogmang paglaom, asing pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesus Kristo. Hulita sa imo ang kahadian at sinan kapangyarihan, siriman ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesus Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katulinungan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katulinungan itinataw ko sa Indo. Aray pagalingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaliguan na siya patuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nag-aade sa kapanaunan kan mga panahon. Amen. Ang katulinongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asiso sa imong espiritu. Bilang magturugang sarong pamilya kan Dios, magpatinarawan kita ning katulinongan.
Uya ang kordero kan Dios, si Jesucristo, na nagbubulong kan sa tuyang kabutahan. Uya siya na nagkapara ka mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ika magdago sa sakuyang arong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan, nagangayo-ngayo kami na ikimaherak sa imo. Kaming nabasog kang kakanon na banal. Takaling sa pagi kang pakisumaro sa mga misterong ini. Tukdan mo lugod kaming madunong na magsiyasat kang mga bagay na kinaabanon. Asin magtayupot sa mga bagay na langit nun. Huligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Simbindisinan kamo kan Diyos ang makakamhan. Ang Ama, Anaki, at sa Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, lao kamo sa pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sacred heart, O love divine, do keep us near to Thee, and make our hearts so like to Thine, that we may wholly be. Heart of Jesus in, O heart of love divine, listen to our prayer. Make us always thine. Good evening po. Bless po na mga mati kang exam. Digdi na po sa inutan para makabless si Father. Yan na lang po. Nakulong pa lang ako.